chajaknai ya o bwskango. Tangwi hwnkha khe je ani oro thangnai bo to mokol bwskango nugo. Ang oro sabo norokno phunukbo maya hwnkhe ang sai tamo lab. Na, samani kok salsa kubui wngkha hao kwlai tongya. Kubui hao kwlai ya, kok to uri thango. Kubui le nini mokol bai se thangnai ble. Nwng se nugui nai. Abo chwng naituk nai ulo. Ulo naituk di nwng abono. Tei bono shokti sthan khaimani pore o borok ni sago tamo tong, o borok tamo bomtwi, borok kaham da, hamya da, montro hamya da rwng abo jotono bo nukna suru wngkha. Bo bektigoto nukna suru wngkha. O nwng phola jephuru, phola da hwnai abo tamo shokti, boni sago shokti ang sthan khai rikha. Shokti mane ayuk da phologwi ri na onyo phola da dai ri? Phola. Onyo phola dai rikha. Bini phola khe kwrwi kha. Bini phola kwrwi kha. Bini phola kwrwi mani nwng sai da man. Mane thangmani, thangmani. Mano, mano. O phola tak bini thaka. Mumbai o. Maharashtra o. Buini nogo. Maharashtra o thangkha. Jai hok, obo hwnkha khe chwng chini science ni basa o hwnkha to omno gosi nanani kok liya. Jai hok, nwng sai mankha khe abo ulni kok kintu. Ang sai mama bai to kahani no history bo phunuk tong ble, ang to o samung no phunuk tong ble. Okay, hwnkhe tabuk do aboni pore tabuk bo khe tamung bo khe sai tong nono babu hwnwi. Nini bwsa to tong? Ani bwsa bo bai khoroktham. Khoroktham, chwla khoroknwi, bo khoroksa. Bwsa, swrai swrai kok sana thangkhe bwsa to bom hai khe wngba. Bwsa bom hai bwsa bo khe. Acha do. Shoktini jonmo rikha, a shokti ano ma babu hwno. Je ani shokti bai jonmo wngjak rok, ano ma babu hwno. Tabuk bo tongo. Video tongo je kaisa no khlai phuru ang ani yakung tola ni bwsa rok thangdi ba bono choba sori swprak di hinwi soitano buri phuru abo bui. Aingo dukhu mama simi se nugo, kintu a rup no nukya. Hwnkhe mokol mang tong ba. O khoroknwi abo nini bwsa? Ha? O khoroknwi abo nini bwsa da? Bo khoroknwi, o je tai tongnai chwla rok. Ei swprak di hinwi je borokno dai khe nwng. O, ani bwsa no. A phola. Phola bo je ang nukyawi khalai rima bo ani bwsa bwtwi rokno. Je daityo ri kaj khlai rimani je kaisa kaisa soitan je kobolwi tongkha. Bono ei ridi ba hinwi dagi ri rohorma ba bo joto ani bwsa rokno. Hwnkhe jokhon bini saka sthan khaima ba ani bwsano hwnkhe mang simsi body simsi alka bwlai. Engine ang alka engine thepai rikha ta. Hwnkhe body khe alka ba. Hwnkhe body phano to engine ni onusai no cholinai bwle. Acha. Omo hai. Tabuk o je bwrwi tamsi khe o Gutti. Gutti bini phola khe kwrwi kha, Maharashtra thang pai kha, tabuk nini bwsa bini sago hapjak. O je bwsakni malik tabuk sabo? Bwsakni malik. Nwng da hwnai na bini je buma bupha gini, borok dabi khaya de? Ha, dabi khaya. Borok already yakar rijak. Okay, okay. Borok already yakar rijak. Borok already no agino kokno bo sajak ebong wngkui bo rijak. Jodi bini bektigoto bwsa bo niji se kabui tongjak jao, "Babu, ang le o buini mango phaima ba, buini dehano twi tongmani. Bo le thwi thangjak, buma bupha song le ma palan kha khaina kha khaya," hinwi chwng kiton rok bo nawi jemon kriya korom khai to.